Thang Gin Sang kici Lamka la siam mahmah khat om in ah, ahi zongin ah, nuntakna zong sat hoih lo hong nei kha in, rehab center ah a om lai kei zong thugenna va pai kha ka hi ve, rehab ministry pai zel in ah, khamtheih guihtheih hihte lakah thu va gen zel in, amah hong kibawl hoih in, tun la thak khat hong khum in siam mahmah, nungah min interview ahi ve. Nang dan a haksatna tuakte bangci suahtak theih ding ci a dotna uh a man, en mi khat hong pai dingin ei hong bawl hoih ding kilamen ni lo ci. Thugen siam khat maw, thungen thei khat maw, kua hiam khat maw, bang hiam khat a tuam deuh khat hong pai, ei hong khek ding kilamen ni lo. Na hi lo, ei tawh Pasian kikal hi na ci. Kuaman ei hong khek lo ding, ei le Pasian bek kikhek ding ci. Mi tungah i kingakngak lai siah bel leitung bupin zong i nuntakna khel zo kei inteh.